Phainai date 18 August o chini MDC Cup keha tournament tongo. Aboro khe chwng TTADC 1 number constituency ni chini Anando sector YTF ni committee bai tithuma bai khe bo program khe chwng football tournament khe organize ma khe phio. Hwnkhe chwng laithani o date 4 chino chwng tai draw date khlai ha. Hwnkhe tamo jora o joma team describe hemo 15 twi kao. Are info trek bangma team tini club dui khe rini ma phano tongo. Ada khe tini para khungha o tongmo wngya ma o phone dui pho jang chini club para no phone khe jang no phano call khe sungma phano tongo. Tini o chini club dui khe football team rimai borok ba kwrwi de wng hiye. Himba chwng aboni ma rok no phano request khaio, norokni team jodi se tongmung singkhe, norok chini bo contact number BTM o nuknai abo, chini invitation card o tongo, abo contact number khe thangkao, contact number keha khe bo aini tongo, second khe bo jang bini tongo, third khe bo o jang chini bisingo tongnai ha bini tongo. Are mi boro chini tournament o tre tre jaga, Mizoram chini phano phai ri phaimainai. Akhe je chini joto suhu North District o tongnai rok, akhe North District ni phataro chini Bru area o tongnai rok phano bo tournament o phaiye thwngphaimani hiye ma siri phio. Abo suno hai kau samai jang chini pal phano thai tini bo tournament ni twiye kau sanai hiye tre bai ha, jotono khaksa ha. Chwng jotono khakchango chini bwskang phainai 18 August o chwng keha MDC Cup football tournament chwng khainai muma. Ar khe aboro o chwng hire khlaima hiye VC wise twi khe chwng khe ma chonglai mano. Arpho abotwi khe chini je club khe wng tongnai rok khe VC juda juda, para juda juda ni borok se keha club wngwi thung tongmo bai borok khe team rimai ya wngwi sisa khokchwi tongmo bai chwng bono abo chini letter rimo o abono phano swlainai, hwnkhe bo news ni twi khe phano abono chwng ma siri se wngkha. Kau khe abo hire system mo ma phano hire system accept no chwng khe lai kha, bono khakchang ha.